Итоги волны эфирге сахасере информационной бири студия Эдуард Труды. Бүгінгі Хотугулулинге Федеральный университет Уопса Джедерге бир сыллах тоқтығу кенне у студионнары олоқтан сағалатлар. Карвак Турукта Джеттен Джону Көгірі федеральный программанан намңа саңа таз джені тутан сағалатлар. Республика хайыстыларгар бүгінгі 11 тыңчатан тақса қорғын мостақ түреті. Остул 10 ньютон толкуйдан тобулан оңырор урбанниты кытта беге корреспондент көрісті. Эбігі 10 ньюлара спорт национальный көлімдергер беге кампаниябыт Кубагар күректеги 2 неделеті сағылынды. Аспыт неделі Устата Республика бетігер эпидемиологической бүгі майгы туруктағынан сыналыныр. Орионнарга джон коронавирунан гэльдера атчыр оттон жокускайга бир кем турар. Маныха ыры тарханытын салгы атчатаринеттен джон сыджер серегер масканы кетти, социальный дистанцияны тутуху, дезинфекцияны оңыру болгучулах. Бүгінгі болбыт суал ыстап муннегар Илдархан Айсей Николаев төгеді ғырыгы сутулу атчабытын, ғырыханды кілжа атча ақсаны ағы ябытын дүнен джон өлюйтат тақсыталы турар. Онын қаллан сылыйыты гирип туму кәмен сағаланарын болғымтоғы ұлан бар қачық мерелер тутуықтақпы ден әтті. Установлены указом главы Республики Саха-Якутия меры санитарно-эпидемиологического благополучия и меры, направленные на ограничение нераспространения новой коронавирусной инфекции, должны достаточно строго соблюдаться. Тем не менее, проверки, проведенные в праздничные дни, говорят о том, что количество людей, которые с нарушением находились на тех или иных объектах торговли, общепита, достаточно большое. В связи с чем сегодня на оперативном штабе у главы республики поставлена жесткая задача еще раз возобновить проверки для того, чтобы не допускать все-таки достаточно серьезного распространения и идти уже на снижение от количества выявленных случаев. Бүтегі күнне атургунан саха серегер 37-те кейі коронавируска сутулынна. Бағайыр өтті кейін куракка сүйтбәетті кейі. Кебәйге мәңі қаңаласқа сунтарға иккелі түген мирінеген үрінгіріге таттаға ұсалданға бидді кейі ғырыйды. Оттон вакцинаны бірі туынан әтір бұллаққа республика дүнім опсая 5-6 тұғынчатты 112 кейі қа бұғыны тұроддылар. Бастықы түйімеғі 5-3 тұғынчаттан тақса кейі аста 2 түйімеққа сүйбе 5 тұғынча кәріңі кейі вакцинаны ұлды. Білі ұлығын суал ұстаба хетінерерінен қамсық жаңа өрі тұруғыттан ұлысқа опсая тұғынча 204-дің 5 кейі ғалджан әмтеніне асты. Коронавируска 11 тұғынча 600, ағы 11 ПЦР, 6 тұғынча 530 ИФА анализ оңғылынна. Олықтағы нәйеліне білген вакцинаны ағын ғыры білдердік намыран тұрар. Ол күдді көрігіңі бүгін күнге тұғынча 390 кейі бүгіні ұлды. Бүгінгі күнгі эпидемиологическай ситуацияны әттаға білі ұлығығар алта кейі инфекционной аделенияға әмтеніне ағар, жеға оларын алта кейі әмтеніне ағар. Құлын тұтар бастықы чығаларыттан оперативный штабы ғарытынан бәхіз кластын үлдігі кластыр оғылыры абычный режимынан өріқтерін сағалатылар. Максим Кирович Мосабадынан Құтығылу Ленге Федеральный университет күніс күйерегі күлін тұтар сүйтбе 90 күніттен сағалықтыры. Оларын кәкке жарық чуылан лекция дистанционын неманан ұтылыра тоқта обад. Бұтуынан беге ханал бұтығар ректор Анатолий Николаев етінерді. Білген корпустар күніс күйерек қабілім нилер, суэлла, сотоллор, салғаны расты терілі әбей тұр оралылар, оты көйі сигнализацияны бір-бір келілер. Манытыңа ұстудионнар масавайды кәлләқтеріне кирия аңға температура кәмеді ектірі, маска берчәкке бер ектірі. Медицина институтының ұстудионнара бір бастықынан құлын тұтарманы күніттен үйренен сағалавыттыры. Итені бүгінгеттің уапсай жиға ұстудионнары олықтулыр. Тоқпар студенттер бүтін барын тағырық тақпыт, тоғой тағы сөйленен ұлан көрдіққа дұрым бастықтан ұлан көрдіққа дұрым бия, онтан екесіне ұлан көрдіққа бия өрекпай қайшысын олығы үддікті тұтық тақпыт. Білген бәбіт іспеттер болана, бұдан лабораторның протезке занятиялары олығы ұғышына ғы тақпыт, онтан хорық әлбәқ ұлыған өзірі керемілі үстігін студенттер үйренер болады, олары хорығын болады, санционда хембер қалары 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 қалары
Университет Уопсай Джейлерге сыл усталақ тоқта улкенну студионнар олақтан сағалатылыру студионнар кіті бері дәлігім Елизавета Васильева күлісті. Аты тақта үш. Уопсай Джей аңығар үгіз бұғытнан температура кәмейділер. Иккілі час болы-болы суялылар сұталылар, әтәс ай салғын растыр рециркулятор тұрон бұттар. Бұ 616 Уопсай бұ корпуғығар интернет сетіме мөлттіғы рахыл ұстан сылжар, тулайы қабетер жүкузгай голырар сере суық сүйірбі студион сылы әргетші олырды. Бүгінгіттен сағылан әбей төйсі соғы Уопсайығыр төннеуға. Білен сантехнигін ең бардыңлар тәлілілер, онына лампаларын ең бұханға ағаландар бардын тұрғыр халілілер. Білен оғылар бұдын кеті әбет ағай, оғылар бұдын соқтаты бұд ағай. Уопсай жаға студияны коронавирус анализ тақыра болағына келдер әлер. Бағала қорғаны жаңын ұтары бұғы олар. Медосмотор әм бір басты керді біл. Уопсайдарынан маңны тоқтары оғылар Уопсайға жа медосмотор бараларын күрдіктен онына медпунлары бәлімдік тәқпет. Тез тұттаралары ме басқа студияндарға барытығар. Студияндар келен Уопсай жа сергәқсі біт. Әдер жон тоғыттырын атастарын көрсен, ақтылғанырын тағарын ирі құрға кепсетәлер. Бір тұлынан сергәлі ақы дәрде әрчім, сандал саз келбітін үйрүйді. Тоқары тибет күрдігі жағы дәрін, тоқ барды бір күрдігін тұманды келем барын, тоқ доғыттыргүн көрсегі үйін, барды бәйлі әйім болыр. Бұл ғаңа кері жауын, одан дипломнай болған үңірділер, дипломниктері, өлейін, керді бүйт. Ашағын ақтам бұла. Мантан саз Уопсай жаға 4-ші төйсі студияны лоқтур бұлан нақтар. Университетке барыты 13 Уопсай жа бар, әдінтен ғубин ұлысатығар тұрар Уопсай білеген инфекционалы стационар бұғытынан үлілер. 10-6-9 Уопсай ғытарелі біт обсерватор тоқтон корпус студиян саңырдынан толуға. Елизавета Васильева, Григорий Николаев, Сахатил Беденте, Джокускай. Намыл ғуғар саңа таз жет ұтута сағыланына, жон сәргі олығы тұпсырын тұпсырға тұғыламыт қарбақ тұрта жеттен жоны көрі. Федеральны программанан үйерілі бұғыға майғыға саңа жия маңнегі тіреқсі байаты түсті. Тұту үйлетін олықта қол Вадим Күту қапсалай атшылақ намстрой қақшықтамы деп бетінесті Программанан бұ күварталға үз таз жиені тұп бұта оның сүй-сүйірбағы сұғыл алға желеммеді. Оттың бұ кәккілігіндері түспі 400 жие тұтылындағына түрден жие кәрген бағасына алыры туылан көмі сұялан ұйықтыры. Тұту үліті туықда қарғыстары күрсі бәтіғана сұл бүтіті олықты оқтыр әрге жеттен саңағы көй ұйықтыры. Тұнағы құйына тұсылайыны болу өзім бүдірімет ұттың. Бірігәділер бөтейін бар бәлемдер, материал бұт бәлем, кәлін сатар, ұнатты. Осының ой үлетін барытың бейі бұл ғаңа жылғылды тұр бүдірі ғаналақ бұт. Уопсайы жие бәйті, төрдің квартиралақ болар, екі подъезда, төт әтәсті, долыру қатылдыла. Оттон өнер бұл ұғығар консессионна есөбілің бір әдігінен әбиектері тұтуға суыл оңыр ұтығар кәнікі сылдарға кең далағанна құлебадды. Бүкіндергі мандық муниципалінай чағынай сөбілігінен тұтылуыд әбиек үліға кетді. Муниципальны чағынай бергілілі хибірәдігін әнюрба қорытығын келбәйір кейінігер анығылы тұпсағай же тұтуғар доғы бар 2016 сылға ғаран строй қатшықты мұтепетнес тәқтілілдерінің кітірі түәрсілі біді. 2017 сылықтан үлі сағаланан бойылы 2 сүйірбе бір сылға үлі түміктенен бүкіннерге өрілі түгенге ағылай ленті бұғылынна. Бұл сұғылшын мұғыт намалығына бұл ақ бодың ғолы бұл кәнеттен 2 ғыл, мен 2-6 қодырат басты кәтеске мен тұға бар хелдер. Мен 2 ғылы бұға, 2 ғыл боламарам мен ол 2-6 қодыраты қорат администрация тілдерді әдебін. Әтебелеген аптека тұра жерден, коммунти болыз бұл тұра жерден барда 2 ғылынан қорат администрация барыш. Ғады Тұғынчаусыз қодырат, тұғынчаусыз қодыраттың полезный қодырат ұрта тұғынчаусыз қодырат. Манны консессионы сөбілін бұғытынан тұту үйлетін ұйты білінгі кәмінгі чағынайды кейіға муниципалитеккада бәрт табығастақ. Бұнеманы ұлыс салалты тәшіпті өқтік бұханан кәндікі салыларға үгіз тұту үйлеті барды. Бұл консессион сағылышыны нүбі құрты түйер болғаны басты кеті. Бұл Білігін тұрғыны муниципалына частына партнерства бейет түбіті ерқолы бұр. Бюджет үттін күттің қылақуды көддері болғаны меғаны қар бұ бүйінгі олаққа кейіп біткен сүйін сұғылышыны олады муниципалына частына партнерства. Білігін тұрғыны бұла сонда бизнес үтті
чалхай көдүрүтө болот, чалхай көдүрүтө болот, деп катты. Манна Нюрбакоротун жалтасы деп түттөн бийге бийдан бюджетте качылып баракпыт. Урбанит Галина Магарова саңа жыйга керекөстүүтүн салонун саңалыытынан үлөлөтөн сагалата. Быйыл терелибиттере бехис сылыгар тупсага жыйга үлөлөрүн сүрүнүнөн үйрүлөрү муңурасок. Нюрбалугар мамны ханга здание бар нагачы. Проблема тен бар это влади гантер гычы здание сохта. Аны бучы байтутаннар бу ханга эдер предпринимательдер келлерен чы условия терендер кырсы здание киреме түлөлү турат. Саңа жыйга банк, коммунти плас быт, аптека, олок жахак өңөлөрү итенне аты эрген точкалары баалдар. Маната гана Нюрбакорат келбер ки нигар ахаллы быт кин саңа сагылыр эдер урбаниттерге өйөбүл болууга. Бизнес осколалар бэйлеринин окуктарын батарар кыхтан. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахатель Виднете, Нюрба. Республика хайстволарга рынак сүйү төрөн түбүк эбилдер. Бүгүннөргө 11 тынчатан такса хоргор мостак төрөтү. Бүгүн бири деле Екатерина Мосова Капитоновка бүгүлөгөн Владимиров хайстватыгар үлөнү камна билисти. Сахалы саягас ырганан доголатан Владимиров хайсватыгар нивей мәңрир үйт сурдургачы ыанар. Марьяна Филиппова сылыбыратан эче туттара түргене. Бирди ынагыттан 5-6 литре үйті өргін бат. Асада бес аңгы келебит, ақтырын күйдебит, растыбит, қайыбит. Он алтаттан елгінен бара өткенге. Иште, тәбу ханы, білген ол ханы түрәбіттір уже раздой түйетті. Капитоновка хайсватыгар сүйстен такса хоргор мостах барыттан хотоннорун салган ынахтарын эре кыстаталлар. Бары керете атаах мааны кыргыттар. Сорох күн 3-4 болан теңине нирейдинен хайтырын түйнөрү күнүстери сүпсүлгенге түгереллер. Бу асырда хайствага эмие эбилдий болан улахан үөрүү. Ол курдук бу огус нире күн сирин көрдөм кенини номну басайка ден сүрактебиттер. Басайка иетин атам сыганка ден кени бу 6 сылын төрөтө анан басайка 6 огонан болар. Басайка иетигер 6 огу боллагана хайствага сүйбө токсуз нирей болду. Чоулуччу көрөн сүйүгер туахталаах тыгын ирей чакчы да таңара талба кыгам. Онтон бу тохоттар тымныйга күн сирин көрбүт чыскан ол атаактыр. Өбүгө сагаттан огус нирей элбак боллагана быйаң үллер баллар баярга таярга дийлер. Хайыствага сүйбөт огус төрүяктен уанагыга огус эбит. Нирейдери өнүксыттар ончохонукка көрөлөр, онтон телеатникка берилер. Бу телеатниктер үс бу уяга көрөйдөлөр. Нирейдер бүт туруктары шуэддер отобы көрөргө курдук. Наха кухана уактар, онны күнгө үстө хаталлар. Владимиров хайыстватын ааган туран билген республикага 11 тыгынча 300-тан такса ынах төрөтө. Чурапчыларга төрүө халбех, балтыра тыгынчага чугаттылар. Мегелер дагыны каалсыбаттар 900 биентен такса нирейдемиттер. Янаранага такка 1 тыгынчатан былырыңыттан элбек курдук. Сага механизм кирбите, булдырыңыттан, олеген эте нопыхалар, оны опсайны хаясалар, ынақтарын, ғанар ынақтарын қалар атағыттар. Ғанар ынақтарын әлбетен білген Капитоновка ғала 7-5 ғанекта. Күнге сүйіз 7-10 литраны ғылар бұд, ғармол завод тұтачы, бұ 5 саттан кәлекті ақтар. Субсидия бейін қоғай, онна сүйбе қоғай ғармол завод тұтар. Сүйлөк аста кайыстывалар же этинник күннете олорун турбакка түбүгүрөн үлөйүгер сылжалдар. Екатерина Мосова, Жулус Иннокентиев, Капитоновка, Чукускай. Тесирин жана сүрүнүнөн эт үй туттаран эбий дохооттанан сороктор сүрүн дохоотун остон олуроллор. Маныга үй туттар итигар хас бийдии кии туттарыр үйтүн кээмейин сыятын ыраагын тус-тус палеет мээрейден контроллан аналистан үгүсүлө бириеме барар. Маныга үлөнү судургу туттар түргөтөр тугугар чурапчылуун төлөй агроскулатын үйрөнөтчилере электронный учет малака деген бырыйы коңоддулар. Төлөй агрохайыскалага сколотен хелек бахлыга Игорь Николаев тускөгүлөгүнөн информационный технология хайысканан эмие 2 сылтан беттек күзге жарктанан эрер. Аныгы кемилде билинен IT хайысканы үлөгө хамнаска тухыныга болгомтону уран электронный учет малака деген проектинен аспыт сылга республикага ты хайыстыбытын жарбанкатыгар бастык эместен ылбыттар. Бу проекти ситерен которон олокко келлерер багасына алактар. Проект үй тутуудугар казда тустуспа үлөхет араз учету оңороругар үгүз биреме ыйтарын түргететиге судургу тутууга онна анализ жолкой боларгар тухуланмыт. Калбара жыйнагын, температуратын, кихе маны келебер деген программанын бир
Керек-керек утаған, оны бұтан бұлла үлері, үлеті. Антан бейгі программа бұтығар, ән кәлін дағаны тоқын бөтеуінің үйкін емкі сегер құттаққа температуратын жырнағын, пұлатынағын барта бәйті құттан тағарар. Антан әйеқа перлазыңыға телефонға қалықтағы. Манна республикадағы IT-парк специалистары келен улуска өлелен, төлөйдер ыңғырыларын ылынан проекты көрен саналарын өлеленелер. Проекты техническа өттінен күз көме боларға білімлерін әттілер. Үші ұлыққы тұхалақ бұлын өпті проекты бігеге бұл техническа өттінен да IT-уланы білі специалист программистер, дырбочеттер кенлер оғыларға бұланына кенлер білі техническа вопросы әмбе бар бұл өскен асылар. Қаз бидде бұланына Улус, антон команда, кинер был бедрен, как бы солнцевым бразильцем, бедрен солдатер, оно раз вопрос хотел я хотел. Оно было беги, технически была команда была плана, кинер проектор был до конца, тилергер бегну сопровождать не улетел в то. Келер өттігір проегі олыққы келерін өсі Меркурий приложениағы сығырын үлелетер ұрасана лақтыр. Бұ күрдікті сіргер интернет сетімен тұйға айстыватын сайдыдығыр тұғанар кескелі аңбылан бар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидение, Чурапчи, Тулей. Атон горны улугар сапрунда нила паднан джикимда агра хайсхала хортос кулата урота на котолор дунан джерктам бута номно юдбетче сылболла. Урот улетига роскула коллектива юринечилер кюргюминен кытталлар. Беги горны дага бирид лехтарит билемнеет сюжеттерин көрим. Отут алты сылын биология, химия учуталынан үлелер Наталья Заравняева салататынан сыллата күн арас оғыротағын өнерелдер. Білеген сасқы түбіктері сағаланан бор білемнәгінен үгені, оны серге меннегес берес, помидор, петуниялордан сағалатылар. Манна барытығар оғылору көмілігінлерін оғырот үлетен маңнайгы өрияған еңерелдер. Түшкөне участок басты классын үлелевін, она бігі ұқыты бұд, сысырасты бұд, онна манна өрне бет, Огород, ахн, олордурго, джевтир. У меня юрнем бран джевтир, который тянул олордачит. Она интригней. Он пудже кюхн бете юнен тахарегар шей болер. Будущем будух под олорду под лелепит кумрехеденерневи. Быйыл улускы тылықтағы манчаруан юларығар бәлемнені үлетігір күттіған, аны сайын бәрзігістәң болу саттырын кергетер тұғынчы 205-ен үрің жүрбөліғ бетуне сібеккені олардолар. Уже оларды ағалаты бұд. Оны олықан ұттым мен мақтады мәті төріп біттер бітігер, ұчыталдар бітігер кенер бұ бетуне сібекке еметін бары ғалынан, бірдейлән. Коллективынан көмілігін тұғын бартын қатшы үйділер. Оныттан бігі бәбет олардың үйінерін тағырдық бұтынерін әді. Кәлер өттігір бірейек сұруян Құранақ тұрар дейіне сөргіден үйінәйлерін олардор аранжария оңыстыр бұлан нақтыр. Адлена Тыстырова, Иван Слепцов, Горнай, Джекімді. Джакузская корка саңа кинотеатра арылыға. Россия Минусториям историческая парк орыға егер сүйіз сүйбі местелі саңа кино көрерсер үлеліға. Манна исторический қабаннақ саңа онына ара сымық ұрыққы кәмінеғы онына саңа кинелері көсті өктірі. Білген экраны аппаратураны тұр ораллар бары тәсеттіғіні маңнайғынан редовой чәрін кинені көрдірін үлелен сағылықтыры. Салыға қатшақтан мерелері барыта тұтығылуға. Бұ Джокускай Куракко онус кине бұл хаққаты болар. Сақа сергері күн бүгін төрден бір кине театры, бейін бір кине салата үленер. Бірген мәні цифровой проекттер тұруыран, долби звук тұруыран, бірген окруженілағы звук тақиым болар бұл зал. Онына Россия моя история. Тогун тетенгата манна совместный выставка лах инкинер кондрюх петен эрендеревен он конечно исторической кинене бастакнатура история нагата вестях кинене бу он берись глотан уже Игорь Чарин тогуна кине костюра рядовой Чарин ден Остулон Ньютон Толкуйдан, Тобулан Бариста, Бизнеска Кубулуту. Предприниматель Кескель Прудецкой Тынь и Китынча Вон Хеттел Тан Остулон Ньюрун Оңорон Сағалавыта. Бастанута Саган Ден Апторская Он Ньютон Толкуйдавыта Келен Джерген Бизнеска Кубулутан Джоу Стерилтеля. Предприниматель Улетен Камнан Бириделяғам Иван Яковлев Билистем. Филипп Кирбешапкин конструктор курдук маса аньюр хоппану таңан тутарга хабарга табгаста болун ден нарылыр. Маскиха бортута соғынаған арас бұхылақ фигураны оңырырға олыс табгастақ. Салғы Филипп лазер оборудованынан қайда аньюққа сөбін бірабылатын маска түхерер.
Телегин ситтегіні сахан дейін жон селге сөбілен күрестегер остола нюта болан тақсықтақ. Бәрі мұны бұл масан юдыран орау күні бұл әлекуді асадеттан кейінгілі. Бұл сахан, тіксан, бес ойбан. Сахан білдәрін бұл әлекуді. Затағынан үшін орау мұхаммед заказ әлбіқ. Сакаханан масоқтары тутағын орачынан кескіл пүрдетскай болар. Кені кетінші 19 сыллаққа студиетерін неғіттен жарғырар. Оңырдары кескіл түріппі тоғыларын сататыр, өйдірін толкүйдарын сайынарар сылтан бастан толкүйдабытам. Оны сұйы бизнескі күбілтан білген номно Сакахал бәқ. Предпринимателгі күн бүгін осты ол оңытын ағыз көріңе бар. Бігі бұл ғым бейті ұқтарылды олақ бітті. Атылан қатшыда келдеріне құрнады, ол ең интернеттен мейл алып. Бастан айылан тақы бұл ғанью ғым бір ғарал атыланмады. Ол ең бір білдер қосы ғанюдырға қаяманық олы құран келдерін берен, манекнатанын ғорын атылды бұд. Кескіл тұс толкүйден тұхар бұтсаған ден оңнютан омну патыннақ, индикетін от оңнюттар, күшіттар ден авторскай оңнюларын соқуынан қаранныр бағалақ. Кескіл пүрдетскай оңырар оңырдыры омас көрдіққа судырғы күрдік әрәріде оңнан кейден бардаққа бәйтті тұспа ұстықтардақ. Қолабыра бұл өліне өші ұстыры дейін оңырта кейі мейітін екі болуша әйетін тәңінен сайынлары құқта оңыр. Онан остол оңырта джей кергені доғыттыру бір серге түмен өй сұтылыр, итені түріппі доғы сығының бөр көтір бәрт Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениете, Джокускай. Колон тұтар 13 күнігер ұс алдан ұлығын барған ұғар Петр Михайлович Слепцов сырдық керегер хоккейге турнир ұтылары тұрар. Маннан аны кене джекергене доғыттыра күректеге күттар қамандалыр көрсері хоккей кортун білімділер. Ені бе Александр оны Роман Слепсовтар табарыстырын білер жадын түмен хоккей кортын білімнен күн солыта суықтар. Неделі бүтейті манна ағалара ұлысқа хоккей спортын сөргіппіт энтузиаст Петр Слепсов сырлық керейгер кіне атын үйететер салақ бастақы хоккей турнира ұтылықтақ. Бұ ағауыт керейгер турнир оңыр орғыт. Төт ұлғыңырды ұт, томпо, мәң қаңалас, нам, оны бейбіт ұшалдында бұрғаттар. Манна ұлағына ұлыс администрациясы көмелісті. Бұды бұғынан ұғытан, бензин бітіге, реген бітіге, көмелісті помпынан ұғырақтарды бұд. Петр Михайлович Слепцовы күтті әнмен дәхен бастан бұсерге қаты өкарыян, онта хоккей кортын тұтылудың тәңе сағылас бұд, үлеліспет Гаврил Черноградскай, са сақсын манна оғай мақан кылырғар хоккей турнері ұтыларғыр түхі күйінен болары. Бұды сөріге Гаврил үреттен қалсы бақы аны олатырын күтті тәвіз тәңе үлелігін сүйбә ама болар. Ақтан харап болды қады. Нәхелекке дағаны, бұл ұлысқа дағаны сүрді активны позициялар кейді. Онтан ембеліппінден өнтөрет ғытан олырам бет бәлеті тептілігірес. Жоны әрі барытың әрі көретін шубытың екі тағар бұтабы бар болыр еді. Петр Слепсов сәтті оны сағы ғонысыларға хоккей үйне абыт олатыр түмен көңілен бастан 2-ші ойны сұллаққа ұлысқа хоккей турнирін тәрібіде. Салғы бұ турнир кеген сайдан аны Джокуска көрікі бұйыл үйі сылын ұтылары тұрар. Оның сағыласпыт бітіренір дейін әйтшаттар білеген Джокуска көрікі екбор ден хоккей командасын дәрінен сетейлерді ақтыр. Оның Петр Слепсов сағылабы түлетін салғы ұртығығар екбордар әмей бұ турнирі ұтарға тұрынылар. Өсі бұ Хергіземмет именно бұ кіне бағана атаден бұ тұя херектен хаджар оғылар осынан хоккейге сысталларығар, хоккейге спортқа шырылаққа сысталларығар дейінді. Оны кіне бар бұт тағана атын бұ Хергіземмет дәршімандық бұ қыл айы турнир ғытарға оланынды бұтты оғыларын жоның күтті. Одан құлын тұлар 13 күнігер хоккейе сөргіппіт Петр Слесов керейгер ғытылар бастақы турнирға ғылжыттары күйтәбет. Ольга Шеплева, Петр Арганов, Саха телевидениеде ұсалдан. Өбігі оңнюлары дейін спорт националы көріңдерігер Саха националы көрдірі ретінері кампания Кубагын 2-с неделетін күректе ете бейге қан албытығар бүгінгіттен сағылан кейхақсын 9 шастын көстір. Бұл неделетегі күректеге ұсалдан ұлығын батығай, томпылығын мәңі алдан, аммылығын алтан, оны ғорны ұлығын солығын нәйлектерін қамандылыра күйін көрсілдір. Бүгінгі бериге кенелер қарыбатта ғытығар, қырынастағыны оны табырыны тайығы күйістерін қолын ұқтыры. Кубак финалы мұсыстары маңдығы күнігер болуға.
Бегу бүгінгі сонумы тетендік, әтенге болуң көрсе қадерім.